Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Şimdi konseptimizin dışında bir video olacak. Baştan bunu söylemek istiyorum. Neden çektiğimi söyleyeyim. Arkadaşlar genelde bu tarz konuları YouTube'da ya da başka mecralarda bulamadığım için ve YouTuber olmak isteyen arkadaşlar var, dışarıda çekim yapmak isteyen arkadaşlar, ev içi çekim yapmak isteyenler arkadaşlar var, kameralarıyla alakalı sorun yaşayan insanlar var. Bunları ışık tutma adına bu videoyu çekmek istedim. Umarım o arkadaşlara da faydalı olur. Biliyorsunuz ben karşılaştırma videolarını da çok sevdiğimden dolayı iki tane kullandığım ürünü ve sorun yaşadığım ürünü sizlere göstermek istedim. Ve dilerseniz artık daha fazla lafı uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi Ulanzi'nin kamera fanlarından size bahsedeceğim. Neden? Çünkü ben bir A6700 Sony kamera kullanıyorum ve bu kamera arkadaşlar ısınıyor. Ben şöyle söyleyeyim, benim ortamımda yarım saat 45 dakika sonra kamera otomatikman kapanıyor ve bir daha kullanamıyorsunuz. Soğumasını beklemeniz lazım. Sonra bir daha 15 dakika sonra falan kapanıyor. Bu da çile haline geliyor. Siz burada 10-15 dakikalık bir video görüyorsunuz ama aslında bu çekim belki 2 saat sürüyor, 2,5 saat sürüyor. Benim oradaki anlatım kabiliyetime göre diyeyim. Çünkü ben bu videoları hazırlıksız bir şekilde çekiyorum. Hazırlıksız bir şekilde çekince de uzuyor. Tabii bunun sebebi sadece bu değil, birçok sebebi var. İşte dışarıda çekim yaparken mesela uzun çekimler yapmak istiyorsunuz. Bir röportaj çekeceksiniz. Kameranız ısınıyor. Yine bir fana ihtiyacınız var. Özellikle A6700 gibi işte 4K 50 FPS çekeceğiniz kameralarda beni şu an kamerası ısınan arkadaşlar çok net bir şekilde anladığını düşünüyorum. Şimdi benim burada iki tane ürünüm var. İlk önce CA25'ten başlayayım. Arkadaşlar şöyle ikisini indireyim. İkisi şöyle CA25 ve CU01. İkisi de Ulanzi markalarına ait fanlar. Şimdi bu çok daha üst seviye bir fan. Bu ise Ulanzi CA0 arkadaşlar. Benim ilk kullandığım fandı. Şöyle size göstereyim. Gerçekten çok güzel bir fan olduğunu söyleyeyim ama artık yeterli olmuyor. En azından benim çekimlerim için yeterli olmuyor. Ben 1-1,5 saat 2 saate kadar dayandığım için bu artık benim için yeterli olmuyor. 1 sene kadar filan kullandım. Bunun şurada görüyorsunuz bu yaylı versiyonu. Bunun bir de vakumlu versiyonu var. Kesinlikle vakumlu versiyonu almıyorsunuz. Alacaksanız bunu alıyorsunuz. Şimdi size şöyle bir göstereyim. Bu böyle altı boş. Herhangi solda ya da sağda herhangi nasıl diyeyim, hava akışı olmayan, yani buradan havayı alıyor ve arkadan nasıl diyeyim size, kameranıza vurduruyor. Bu kadar. Bunun yaptığı soğutma bu. Şuradan bunu şarj ediyorsunuz ve şuradan şöyle göstereyim, açayım sizlere. Bakın burada işte kademeleri var. Birinci kademe, ikinci kademe diye çalışıyor ve bunun içinde dahili pil var. Şimdi bunun şöyle tipine baktığınız zaman yani kompakt yapıda, azıcık işinizi görebilecek kısa filmlerde, mesela diyelim ki 1 saat çeksiniz, size 15 dakika idare etsin diyorsanız bu fazlasıyla sizin işinizi görecektir. A6700 ortam sıcaklıklarına böyle hani nasıl diyeyim size, kendinize göre kıyaslayın. Benim için öyle. Şimdi bunda biliyorsunuz havalar ısındığı için dışarıda çekerken beni 15 dakika kadar idare ediyordu ama 1 saatin üzerine çıkmaya başladığım zaman artık kameram kapandığı için ben bu modelden vazgeçtim. Bu modelin çoğu şöyle bir güzelliği var. Dahili pille geliyor. Yani bunu alıyorsunuz ve başka hiçbir şeye ihtiyaç duymuyorsunuz. Sonra kameranıza takıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Başka kameralarla uyuşuyor mu bilmiyorum. Eğer uyuşuyorsa zaten şöyle kameranın yan tarafına bir yerlere yazarım. Bu gördüğünüz gibi çok sade bir tasarıma sahip. Tekrar söyleyeyim, bu yaylı, şöyle görüyorsunuz. Burası bazen gıcırdama yapabiliyor. Buraya VD40 sıktığınız zaman gayet güzel bir şekilde işini görüyor. Bunun vakumlu versiyonu var, kesinlikle almayın. Şimdi asıl alınması gereken modelden bahsedeceğim. Şunu şöyle kenara alıyorum. CU01. Şimdi CU01 arkadaşlar, bu modelin şöyle arkasını, önünü, sağını, solunu size bir göstereyim. İnanılmaz derecede daha kaliteli, çok daha üst seviye ve profesyonel bir fan olduğunu söyleyebilirim. FX30 var mesela Sony'de, bilmem biliyor musunuz? FX30'un fanı gibi alt tarafı şöyle görebilirsiniz. FX3 müydü? Yok FX30'du. Gördüğünüz gibi baya büyük bir fan ve alt tarafında termal ped bulunuyor. Aynı ekran kartlarındaki olduğu gibi. Gerçekten inanılmaz derecede soğutan bir fan olduğunu söyleyebilirim. Ve elime şöyle aldığım zaman görüyorsunuz, buradan hava alıyor. Şöyle göstereyim. Buradan hava alıyor. Buradan havayı veriyor. Yani bunun gibi dümdüz bir fan değil kesinlikle. Burada cidden baya çalışılmış bir fan. Yine yaylı sistem çok güzel. Ve şöyle göstereyim sizlere. Burada yine birinci kademe, ikinci kademe ve auto gibi kısımlara geçiyorsunuz. Şuradan da şarja bağlıyorsunuz. Şimdi bunun sıkıntısı şu arkadaşlar. Bu kit olarak satılıyor. Şu yukarıda yanlış hatırlamıyorsam 3000 mi 5000 mAh'lık bir pille beraber geliyor. Şu üst tarafa böyle trak diye takıyorsunuz. Onun resmini size şöyle bir yerlere koyarım. Ve yani bunun gibi oluyor aslında. Otomatik kendi içerisinde pilli model oluyor. O pahalı, 2500-3000 TL civarlarındaydı en son, bilmiyorum.
ve bazı kronik sorunları var. İşte tam şu mıknatıs yerlerinden atma, bazen buraya oturmama, şuradaki pinler onun için. Oturmadığı zaman otomatik olarak bu modelde çalışmıyor. Çalışmayınca da bizim bir işimizi görmüyor. Kronik sorun olduğu için ben o modelden uzak durdum. Çünkü birkaç kişi de gördüm olmadığını. Bu sefer ben bunu aldığım zaman da buyurun şöyle göstereyim. Bunda da teknik servise göndermek zorunda kaldım. Yani yine bir kronik sorunla karşılaştım. Hemen göstereyim sizlere. Bu arkadaşlar yer böyle tamamen kapanması lazım. Maalesef benimkinde kapanmıyordu. Şu üst tarafa vuruyordu. Tabii, sağ olsun servise gönderdiğim gibi sıfır ile tekrardan değiştirdiler. Dedim için açın bakın. Eğer tekrar aynı sorun varsa lütfen bana göndermeyin. Deneyin bir. Onlar da deneyip göndermişler. Sağ olsun işimi çözdüler. Şimdi buradaki model gibi içinde pil vardı. Bunun yok. Yani buna ayrıyetten bir pil almanız lazım ya da kitiyle beraber almanız lazım. Kitide baktım 3000-5000 mAh'lık bir pili var. Çabuk bitecek. Ben sürekli onu şarjla mı uğraşacağım? Şarjı bitti. Yani pil ömrü bittiği zaman yine bir kitin bataryasını almam lazım gibi. Onun yerine ben dedim ki şöyle bir şey alayım arkadaşlar. 10.000 mAh'lık işte göstereyim şöyle. Basıyoruz herhalde bu. Aynen basıyorsun 10.000 mAh'lık 15 watt'lık bir şeyini ne deniyor buna? Pil değil de bu. Ne deniyor buna? Unuttum. Ben pil diyeceğim. Pilini aldım arkadaşlar. Ne deniyordu ya? Vallahi unuttum ya. Powerbank. Evet, powerbank'ini aldım ve bunu pil olarak kullanıyorum. Şöyle göstereyim hatta size. Şuradan kablosunu alacağım. Nerede bu? Evet, şurada. Şöyle takıyorum ve şunu da şuraya şu şekilde kullanıyorum. Şimdi bu şekil göstereyim size. Powerbank'imi de buraya koydum. Koydum ne ya? Şimdi 10.000 mAh'lık pil hem sahibiyim artık hem de güzel bir kamera soğutucum var. Hemen sesini bir dinleyelim. Birinci kademe bu. İkinci kademe. Ve auto. Şimdi birinci kademe arkadaşlar ben hep birinci kademe kullanıyorum. İkinci kademede hiç daha şu ana kadar kullanmadım. Yeterli oluyor. Acayip derecede soğutuyor altını. Şu an alt tarafı buz gibi. Termal petten dolayı deli gibi soğutuyor arkadaşlar bu. İkinci kademe kullanmadım. Auto'da otomatik sıcaklığa göre kendini ayarlıyor. Şimdi buradaki mavi ışığı görüyorsunuz. Bu mavi ışık hem ürünün çalıştığını gösteriyor hem de alt tarafının soğuk olduğunu ifade ediyor. Isındığı zaman yani kırmızıya dönüyor. Yani bir nevi termal ışık gibi düşünebilirsiniz. Kırmızıya döndüğü zaman artık sıcaklık yükseldi. Mavi olduğu zaman soğuk anlamına da geliyor. Aynı zamanda ürünün çalıştığını da ifade ettiğini zaten size söylemiştim. Şimdi bu modele geldiğimiz zaman arkadaşlar bu model gerçekten premium bir ürün olduğunu baştan size söyleyeyim ama şöyle bir sıkıntısı var. Bunu bir yere koymanız lazım. Şimdi ben ne yaptım? Ben bunu aldım. Tripodla çalıştığımdan dolayı ya da yanıma koyduğumdan dolayı uzun bir kablo aldım şöyle. Bu uzun kabloyla beraber kameramla beraber geziyorum. Bu şekilde yapıyorum. Tabii işte daha fazla masrafa girmemek için bunu yaptım. Aslında masrafa girsem yani şöyle bir 10.000 TL civarı harcasam çok daha güzel bir şekilde sahip olabilirim ama benim için şekil önemli değil. Şu an tasarruf edebildiğim kadar tasarruf edip kendi işimi görmekte ve kendime bir tane stand yaptım. Zaten size gösteriyor olacağım. O standda şu an tripoduma bağlayıp rahat bir şekilde kamerayla çekim yapabiliyorum ve kameramı gayet güzel bir şekilde soğutuyor. Şimdi şöyle iki modeli de şöyle koyacağım. Tekrar size söylemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle yan yana getireyim. Şimdi burada kesinlikle malzeme kalitesi olarak bu alüminyum dış çeper, bu ise plastik. Yani böyle bir farklılık yapılmış. Ona rağmen bu çok daha ağır. Bu çok daha hafif bir ürün. Çünkü zaten görüyorsunuz ya. Şöyle yan yana getireyim. Görüyor musunuz? Çok daha kalın bir ürün olduğunu söyleyeyim. Bunun fanı çok daha fazla serinletiyor. Bu böyle daha iptidai, daha başlangıç seviyesine ait olduğunu söyleyeyim. Bunun işte kitiyle beraber alabiliyorsunuz. Çok daha kompakt, çok daha güzel duruyor kameranızda. Bunda öyle bir şey yok. Bunun içinde dahili pil var. Eğer dahili pil alırsanız yani dahili pilli olduğu için pilin ömrü biterse bunu da çöpe atmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü sürekli işte ben mesela 2 çekim kullanıyordum. Sonra bir çekime düşecek. Sonra belki yarım gün bile idare etmemeye başlayacak. Çünkü lityum piller kullandıkça ömürleri bitiyor. Ve bittiği zaman da bunun pil değişimi var mı? Hiç zannetmiyorum. Yani nereden değiştirilir çok da emin değilim. Bu yüzden bu dahili pil olması bir yandan iyi bir yandan kötü. Ama harici pil bu bittiği zaman başkasını alabilirsiniz gibi devam ediyor. Ama burada da ikinci bir ürüne ihtiyaç duymuyorsunuz. Ona göre alın. Çantanızda taşıyacaksanız kesinlikle CA25'i alın. Eğer biraz daha böyle uzun çekimler falan yapacaksanız kesinlikle CU01 alın. Yani burada şunu demek istiyorum. İhtiyacınıza göre tercih edin. Bu yüzden zaten bunu anlatıyorum. Burada şu yay kısmı çok daha sert olduğunu söyleyeyim. Hani burada şöyle göstereyim. Çok rahat sıkarken burada böyle kapatamam bile. Şöyle baya sıkmam gerekiyor. Onu da size göstermiş olayım. Son olarak
Burada termal pet varken burada sadece havayla soğutma işlemi var. Onun haricinde başka bir şey yok bu iki fan arasında. Şunu söyleyeyim bir de arkadaşlar. Bunları genelde bulmanız çok zor oluyor. Ya Amazon'dan almanız lazım ya da başka bir yerlerden almanız lazım. Ben bunu en son 1700-1800 lira falan aldım. Bu 2000 TL civarlarında şu an. Bu da 1100 TL civarlarında. Ben herhalde şunu artık satarım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, belki satmam da. Ama alacaksanız kesinlikle bunu almanızı öneriyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Kısa bir video oldu umarım ve anlaşılmışımdır. Başka söyleyebileceğim bir şey aklıma gelmedi. Sizin aklınıza takılan birkaç soru olursa lütfen yorumlar kısmına yazmaktan çekinmeyin. Bildiğim kadarıyla zaten cevaplayacağım. Kendi sistemimi, kendi setup'ımı da zaten size göstermiş oldum. Oradan da bir kopya çekebilirsiniz ya da bunu direkt olarak bir yerlere bağlayabilirsiniz ya da kameranıza bağlayabilirsiniz. Case olmaksızın, bunu da söyleyeyim. Yani case'li sistemlerden bahsetmiyorum çünkü orası 10.000 TL daha masrafa giriyor. Case'siz bir şey olarak kendinize şöyle bir setup ayarlayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi fikir olsun diye bu videoyu çektim. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.